bak kurma bak Rasulullah. Assalamualaikum. يا حبيب، سلام عليك، يا رسول، سلام عليك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم زدنا علما وفهما وألحقنا بالصالحين وفقهنا في الدين واهدنا الصراط المستقيم وفهمنا هذا الكتاب يا رب العالمين. Maka tasambung tentang masalah yang lalu, sebagaimana tentang masalah takzimnya ureuëng inong terhadap lakoe. Sebagaimana neukheun lé Aisyah radhiyallahu anha, "Hai bandum ureuëng inong, jikalau kamu mengetahui semuanya dengan hak segala suami kamu atas sekalian, niscaya menjadikan oleh perempuan daripada kamu semuanya menyapu debu yang ada pada dua kaki suaminya itu dengan mukanya." Aisyah neupeugah, "Andai kata mandum ureuëng inong tateupeue hak lakoe di ateueh ureuëng inong, sungguh ureuëng inong ridha neusampôh kaki lakoe deungon muka neuh." Dubnan hak lakoe terhadap peurumoh, dan telah mengeluarkan oleh hukum bahwa sungguhnya seorang perempuan berkata ia bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam, bahwa sungguhnya anak mamaku si anu namanya itu meminang akan daku. Maka khabarkan olehmu, ya Rasulullah, akan daku, apa hak suami atas isteri. Maka jikalau ada suatu yang kuasa aku mengerjakan dia, niscaya hendaklah aku berkawin akan dia. Sidroe ureuëng inong neujak bak Rasulullah, neupeugah, sidroe ureuëng neujak pinang ureuëng inong nyan dan neutanyong bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, ci neupeugah bak lôn, ya Rasulullah, kiban hak ureuëng inong terhadap lakoe. Meunyoe memang lôn kuasa untuk lôn keureujakan, maka akan lôn kawin, ya Rasulullah." Maka bak watée nyan sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Setengah daripadanya itu jikalau mengeluar dua lubang hidung akan darah ataupun nanah, maka menjilat ia perempuan akan dia dengan lidahnya. Sungguhnya belum lagi mendatangkan ia akan hak suami. Dan jikalau patut bagi seorang manusia bahwa sujud ia bagi seorang manusia, niscaya aku suruh akan perempuan bahwa sujud ia bagi suaminya apabila masuk ia atas istrinya." Rasulullah neupeugah, sitingoh daripada nyang laén, apabila sidroe ureuëng agam jili darah meulalui idong ataupun lanoh nyang jiteubiet meulalui idong lakoe, maka bak watée nyan jijilat ataupun jilieh darah ataupun lanoh nyan lé ureuëng inong, jilieh deungon lidah nyan pun galom dapat, galom troh tingkat hak takzim keu lakoe, galom troh hak. Dubnan rayeuk lakoe bagi peurumoh, dan meunyoe patut bagi sidroe manusia, neukheun lé Rasul, andai kata sidroe manusia neuyue sujud keupada manusia nyang laén, Sungguh nyang phon lôn yub sujud," neukheun lé Rasulullah, "ureuëng inong teuhadab lakoe." Dubnan kheueh rayeuk lakoe, dubnan kheueh hak lakoe. Maka, wahai kaum inong ataupun ureuëng inong nyang beusuami, tatakzim keu lakoe teuh nyang meurumpok ridha Allah. Bék hanya geutanyoe seumata kareuna geutanyoe kuasa rayeuk le péng, takeucilkan lakoe, nyan desya rayeuk. Maka, berkata oleh perempuan yang berkata tadi, "Itu demi Tuhan yang membangkitkan akan dikau dengan sebenarnya jadi nabi, tiadalah aku bersuami selama kekalku di dalam dunia." Hingga ureuëng inong nyang bunoe watée saát neuceurita lé Nabi, neukheun, "Demi Tuhan nyang cipta droeneuh keu Nabi, lôn han lôn meusuami seulama-lama jih, seulama di dunia nyoe." Nyan meunan neukheun. Takalon teuk di geutanyoe, maka istimewanya bagi ureuëng nyang meulakoe, apabila takzim gobnyan keu lakoe, akan geujeuet neutamong dalam syeuruga mana-mana nyang dia mau. Keu ureuëng nyang hana lakoe, hana meuteumeung lagée nyan, maka hal demikian bék yo teuh tameulakoe. Dan sungguh neuceurita lom di Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwa sungguh ia tatkala datang kemudian keluar ia kepada satu jenazah, maka melihat ia akan beberapa perempuan mengiringi akan jenazah. Maka bersabda ia Nabi bagi sekalian mereka itu perempuan, "Adakah kamu menanggung serta bersuka-suka dengan orang yang menanggung?" Maka sembah kami perempuan sekalian, "Tiada." Maka bersabda ia Rasulullah, "Adakah kamu sembahyang serta orang yang sembahyangkan dia?" Maka sembah kami sekalian, "Tiada." Maka bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi sekalian, "Baliklah olehmu sekalian, tiada ada ziarah dan tiada ada pahala." Maka sekalian perempuan itu disuruh tutup di dalam rumah mereka itu karena mengkhidmatkan bagi segala suami mereka itu. Niscaya menyamai akan yang demikian itu daripada mereka itu sekalian taat dan ibadat bagi segala laki-laki, seperti barang yang dicerita di dalam beberapa khabar. Jadi, sesudah yang demikian neucerita lom, bak saboh uroe rambongan ureuëng inong neuiringi ureuëng intat janazah, neukalon lé Rasulullah bak watée nyan. Maka neutanyong lé Rasulullah, "Na gata tanggong, na gata gulam janazah deungon ureuëng nyang gulam janazah?" Seuôt ureuëng inong nyan, "Hana, ya Rasulullah." Maka bak watée nyan neutanyong lom lé Rasulullah, "Na gata seumbahyang deungon ureuëng nyang seumbahyang janazah?" "Hana, ya Rasulullah." Maka bak watée nyan Rasulullah neuyue balek mandum ureuëng inong dan teutap di dalam rumoh untuk preh woe lakoe. Maka deungon demikian keuh taat keu lakoe dan ibadah keupada mandum-mandum lakoe bagi ureuëng inong nyang ka meulakoe, meumada meuneutap di rumoh daripada geujak ziarah u kubu, daripada geujak bak ureuëng meuninggai tanpa izin lakoe. Maka demikian keuh bandum-mandum ureuëng inong hana keuh ibadah bila neupeubuet sesuatu tanpa izin lakoe. Hana keuh wajéb bagi ureuëng inong ziarah ho mantong, melainkan daripada jak tuntut ilmu fardhu ain. Maka neuceurita dalam padum-padum boh khabar, Sungguh seorang perempuan datang ia kepada Nabi, maka bersabda ia Nabi, "Apa bicara engkau?" Maka sembah ia, "Ya Rasulullah, bahwa sungguh kami hendak membawa datang segala perempuan kepada engkau." Maka bersabda Rasulullah, "Karena apa?" Maka sembah perempuan itu adalah sekalian mereka itu bahwa berkata semuanya bahwa sungguhnya Allah telah menjadikan ia akan kita sekalian ini di bawah tangan, yakni di bawah perintah laki-laki. Lagi dihabiskan kita sebab hak mereka itu di dalam rumah, dan menjadikan ia akan kita sekalian akan tempat keinginan bagi segala mereka itu, dan difardukan atas kita berkhidmat bagi mereka itu, dan menjadikan ia bagi mereka itu akan perang sabilillah dan hadir berjamaah. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala menentukan ia akan mereka itu dengan khatib tiada kita. Maka apa bagi kita kan nanti barang yang mengaruniai Allah Ta'ala akan mereka itu? Nyan neupeugah sidroe ureuëng inong neujak bak Rasulullah. Neujak ngadu bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, lôn keuneuk ba mandum keunoe ureuëng inong bak droeneuh, ya Rasulullah." Neutanyong Rasulullah, "Peue na hai gata neuba teuma?" "Ya Rasulullah, bandum kamoe ureuëng inong bahwa neupeujeuet kamoe lé Allah Ta'ala diyueb peurintah ureuëng agam. Lom abéh masa kamoe di dalam rumoh. Ya Rasulullah, peu kheueh mandum-mandum teumpat keuinginan kamoe nyoe mandum-mandum jeuet keu teumpat keuinginan ureuëng-ureuëng agam, dan neufardukan, neupeuwajéb di ateueh kamoe berkhidmat keupada ureuëng agam, dan neupeujeuet ureuëng agam keupada ureuëng jak prang sabilillah, dan jeuet ureuëng agam jak hadir berjamaah, ya Rasulullah. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala neupeuteuntèekan keupada suami kamoe sebagai khatib, maka bak watèe nyan bagi kita neugantoe barang nyang mengaruniai lé Allah. Beuneugantoe lé Allah Ta'ala juga keupada kamoe sebagaimana nyang ka geubi keupada ureuëng agam." Maka bak watèe nyan neupeugah lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Daripada sebaik-baik ibadah," nyan neukalon ureuëng inong, "sebaik-baik ibadah, dan berkata ia, 'Tiada aku lihat akan seorang perempuan yang telah baik dan manusia perkataan pada pekerjaan agama Allah Ta'ala daripada engkau.'" Kemudian maka bersabda Nabi, "Sampaikan olehmu daripada belakang engkau, daripada segala perempuan yang Islam, bahwa sungguh sebaik-baik taat salah seorang daripada kamu bagi suaminya itu menyamai akan kebajikan ia semua." Neupeugah lé Nabi, sebaik-baik, seugét-gét ibadah bagi ureuëng inong, seugét-gét ibadah nyoe lagée nyan. Dan neuwasiet lé Nabi, gata peugah bak ureuëng inong banmandum bahwa buet dalam agama Allah adalah taat kepada lakoe nyoe dapat menyamai sekalian ibadah nyang ka neuatô lé ureuëng inong bunoe. Prang sabilillah, berseumayang berjamaah, jeuet keu peumimpin, nyoe deungon taat kepada suami, maka nyan ka dapat menyamai pahala kepada nyang demikian. Maka geutanyoe ureuëng inong hana peue susah, karena di geutanyoe hana tateumé jak seumayang berjamaah, hana peue susah takzim bakti kepada lakoe mantong. Geutanyoe hana tateumeung untuk jak beuet, karena lakoe teuh jeuet ibeuet, jeuet geuseumeubeuet, jeuet geupeurunoe geutanyoe. Taat mantong keupada lakoe. Meurunoe bak lakoe, hana tuwah geutanyoe jak duek berjamaah ramé-ramé. Insya Allah, geutanyoe dapat pahala nyang leubeh. Maka hal demikian keuh geutanyoe bék tapeusama deungon ureuëng agam, bék tacuba-cuba ureuëng inong untuk geumat pucuk pimpinan, untuk neujak u ateueh lakoe. Neubi naseuhat jeuet, bék na tanyoe lam pikeran teuh untuk taneuk boh ateueh lakoe. Nyan meunyoe ka lagée nyan ka taboh ateueh lakoe, maka sunggoh geutanyoe ureuëng nyang rugoe. Jadi, sunggoh dalil yang menunjukkan di atasnya itu barang yang diceritakan bahwa sungguh seorang badui datang ia kepada Nabi. Neujak bak Nabi. Maka berkata ia, bahwa sungguh engkau telah menyuruh engkau akan segala manusia kepada Allah, dan engkau tiada percaya dengan diku, dan tiada aku benarkan akan daku, melainkan dengan mukjizat yang engkau perlihatkan akan daku. Maka sabda baginya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Apa yang kau kehendakkan?" Maka berkata ia, "Engkau suruh akan pohon kurma yang sudah kering itu, maka datang ia akan dikau dan adalah antara hadapan keduanya itu satu pohon kurma yang kering lagi sudah lama." Maka bersabda bagi badui itu oleh Rasulullah. Maka dalil yang demikian tunjukkan na sidroe badui. Badui nyoe adalah ureuëng Arab perkampungan. Maka neukheun bak Rasulullah, "Sungguh, ya Rasulullah, ka lheueh droeneuh suru kepada manusia untuk taat kepada Allah. Dan lôn hana lôn peucaya, ya Rasulullah. Dan hana lôn akui, ya Rasulullah, melainkan deungon deuk mukjizat nyang droeneuh peudeuh bak lôn, ya Rasulullah." Maka bak watée nyan neukheun lé Rasulullah, "Peue teuma nyang gata inginkan, wahai badui?" Maka neukheun lé badui nyan, "Ya Rasulullah, neuyue jak bak kurma nyang di antara dua bak jih, sibak nyang tho nyan untuk jimeuhadab deungon droeneuh, ya Rasulullah." Jadi maka bak watée nyan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam neukheun bak badui, "Pergi olehmu dan kata olehmu baginya, bahwa sungguh Muhammad yang memanggil akan diku." Maka pergilah ia dan berkata ia, "Hai pohon kurma, perkenankan olehmu akan Muhammad, maka bahwa sungguh ia memanggil akan dikau." Maka bergerak-geraklah pohon kurma itu daripada pihak yang kanan, dan tercabutlah segala akarnya dan bergerak-gerak kepada sebelah kiri, maka tercabut pula segala akarnya, maka jadilah ia datang seperti demikian. Maka bak watée nyan neuyue lé Rasulullah sidroe badui untuk jihad meuhadab deungon bak kurma tersebut. Watée trok deungon bak kurma nyan neukheun, "Wahai kurma, bahwa perkenankan lé gata Muhammad dihôi gata." Bak watée neupeugah lagée nyan, maka kurma tersebut bergerak hingga ukheue-ukheue jih teubuet. Dan bak watée ukheue ka teubuet, maka bergeraklah dan melangkahlah kurma tersebut untuk menghadap Rasulullah. Maka telah hampir ia kepadanya, memanggil ia serta, "Assalamu alaika ya Nabi Allah." Bak watée nyan watée ka toe deungon Rasulullah, dikheun bak kurma bak Rasulullah, "Assalamu alaika ya Nabi Allah." Nyang dikheun lé bak kurma. Maka bak watée nyan neujaweueb lé Rasulullah, "Wa alaikassalam." Maka bak watée nyan dikheun oleh badui, "Asyhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah." Maka bersabda baginya Rasulullah, "Memadailah akan dikau ini Artinya, mukjizat ini, maka berkata ia, artinya, "Memadalah." Kemudian, menyuruh Nabi akan pohon kurma, kembali ia kepada tempatnya. Maka berkatalah oleh Badui, "Ya Rasulullah, aku minta akan dikau akan satu mukjizat yang tiada pernah meminta akan dikau oleh yang lain daripada aku, maka perkenankan akan daku kepadanya. Maka izin olehmu bahwa aku sujud di belakang tiap-tiap sembahyang." Maka watée ka demikian Rasulullah neukheun, "Wahai Badui, ka meumada inoe mukjizat nyang gata peureulée?" "Ka, ya Rasulullah. Tapi Rasulullah, jeuet lôn lakée kah saboh teuk bak droeneuh, ya Rasulullah, nyang hana pernah dilakée lé gob. Neubi neuizinkan lé droeneuh, ya Rasulullah." Hingga Rasulullah kah, Rasulullah neukheun, "Peue teuma nyang gata lakée?" Maka neukheun lé Badui, "Ya Rasulullah, neuizinkan lôn sujud di likot droeneuh tiap-tiap sembahyang." Maka neukheun lé Nabi, "Tiada harus sujud bagi yang lain daripada Allah Ta'ala. Dan jikalau harus bagi seorang bahwa sujud bagi yang lain daripada Allah Ta'ala, niscaya aku suruh akan sekalian perempuan bahwa sujud semuanya bagi suami mereka itu karena membesarkan bagi hak suami mereka itu." Neukheun lé Rasulullah bak Badui, "Han jeuet sujud di likot nyang laén seulaén daripada Allah. Meunyoe andai kata jeuet neuizinkan oleh Allah sujud bagi ureuëng nyang laén, maka sungguh lôn yue sujud ureuëng inong di hadapan lakoe, karena di ateueh keubeusaran lakoe tersebut." Hingga demikian geubi keubeusaran lé Allah Ta'ala keupada lakoe. Maka dalam demikian geutanyoe ureuëng inong, takzimlah keu lakoe. Demikian beuratnya diberi oleh Allah saboh keuleubihan keupada ureuëng agam, keupada peumimpin geutanyoe lam rumoh tangga. Maka taatlah. Bék sampai geutanyoe tapentingkan keupada diri geutanyoe tuwoe keupada takzim geutanyoe keupada lakoe. Tatakzim keu lakoe itulah leubeh baik daripada 1000 ibadah, daripada tajak prang, tajak prang sabilillah. Maka deungon geutanyoe ureuëng inong tabakti keupada lakoe, maka insya Allah geutanyoe akan meurumpok pahala nyang tainginkan. Maka, nan keuh keusimpulan bak uroe nyoe nyang bahwa andai kata Allah Ta'ala neuizinkan sidroe-droe ureuëng sujud bak ureuëng nyang laén, sungguh Rasulullah neuyue sujud ureuëng inong bak lakoe, sama deungon lakoe nyoe leubeh. Jadi, nan keuh mantong, leubeh dan kureueng lôn mohon maaf, teurimong geunaséh di ateueh peurhatian. Wallahu a'lam bishawab. Wa ilal marji wal ma'ab.